Well, uaisei, kmal mesaul e Sado, e ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges a radio er chelecha el taem. E kede kuk mo er sel taem el bo domes a ikel klou el tekoi el mla duubech er a beluad er tia el mlo merek el Sunday. E dirrek el mo oltobed a uldasu el kirel a ikel tekoi el uldesuel er tia el beluu. Tiang a melisiich er sel klisiich me a llemelted el nguu a chetemel a llach el uasei a rechad er Belau a ngar er ngii a llemeltir el mo medengei el uasei ngar er ngii a ngera ngar er ngii er a belurir. E ngar er ngii a llemeltir el mo tobed a uldesuir el mo er a tekoi el ngar er a belurir. El oeak a sengkio, e oeak a tekoi er a ngor me a omeruul, sebechir el mo oumarch er a rael, e sebechir el meluches a babier el oltobed a uldesuir el kirel a tekoi el kirel a klengar er tir. E merekong e chelecha el sils e kid a medengei el uasei a kmal betok a ngar er ngii er a mla duubech er Belau er tia el merekong el ta el Sunday, Sado, me di bo kumes a bebil e merekong e de bo er a tia el cheldecheduch el obengterir tirka el tokubets el okiak er kid. Mo kldmokl a rebeluu el mo orrenges e le ng tiang a kmal mekeald el mera el mei. Me ng a uchei er a debo tia el mekeald e ak bo domes a ikel bebil er a dirrek el kmal meklou a ultutelel el tekoi el mla duubech. Me sel longasireng el tekoi sel dilubech er a delongelel a Irrai me a beluu er a Ngchesar er tia el mlo merek el Sunday. Mlo dmak a mengeteklel aika el teblo el beluu el a rubak me a remengilt a mlo dmak e merekong e a cheldecheduch e mlo terkeklii a saka er a delongelel aika el teblo el beluu. E a Dirribukl ngar tiang me a Paul ngar tiang. Kemiu a diak mo medengelii sel tekoi el uasei a beluu er a Ngchesar me a beluu er a Irrai a ikel toil beluu er Belau. Toil beluu a kom mla medengei el uasei ng ikel ua kora beches el beluu me a lechub e ng ikel beluu kora meteb a medal e meruul a ikel kora meklou el ongasireng el tekoi. E dirrek el tirke el bekeu el chad, ngar er ngii a bekeu el chad ngar er ngii el beluu. Ng di tirkang a mlo dmak e rullii tiang le ng tiang a kmal klou a ultutelel. Ngak a mla involve er a mondai er a saka er a Ngchesar me a Melekeok. Tiang a sebechel el mo merael a rasech er ngii. Ka medengei, beluu er a beluulechad el rokui a sakai a di ruul tir. E di ng mekemad. Me a lechub e te mo cheldecheduch er a delongelir e olterekokl a soak. E a mera el beluu, a ikel belduut el beluu, me a kldmokl el beluu, a cheldecheduch e olterekokl a saka er tir. Me sel blo er ngii a Irrai, kom medengelii a Irrai me a Imeliik, kom mesa sei. Te mlo kerrekeriil me spend a possibly 500,000 mo 1 million, e ng double. Me bo terekokl a sakai el kort a ulterekeklii, el diak lungil er a rebebil er a tokuni a rechad er a Imeliik a kmal, kid a sel mondai er a Ngeremlengui me a Ngardmau. Sei kid a ngar er ngii a Ngchesar me a Irrai sei a mellomes el tekoi. O, I see. Me a rebebil er a beluu. O. E kede ngar er a tekoi er a chutem me ng, el a ko mesa sel kuk sel mondai er a Ngerchelong. El PPLA a mle kotoar me a lechub e ng ullutii sel longtil a Ngerchelong el uasei ikel teblo el chutem er a ngar er a Ngerchelong el ngar er a ngklel a klou el government, a beluu er a Belau, ngar er a PPLA, el mo luut el mo er tir, me sebechir el otobed el mo lease. E a PPLA a dilu er tir el uasei ng diak. Aki mla oterekeklii sel chimo er a chutem, sel klou el chutem, el mo lease er a klou el government. Kirel lease er a blai, e sel kirel chutem el ngar er ngii a public work er a rechad er a Ngerchelong, sei kid el chelechang a a lsekum somiu el melai er ngii, kom oeak a teletelel me a llach, e melai er ngii er a PPLA. Me ng dirrek el kuk tekoi er a chutem. A Olek er a Stevenson Kuartei me a Vice President Oilouch el kiei er a Irrai. Sei kid a saka er chelechang. O, ng diak, diak. O, tia kid hal. A saka e ngar sel blil a kelebus el loruul er ngii er chelechang. Chelecha se kmo mera kom sel ngar er a left e ngar er ngii sel techukil el mong, kmo kmas el mo se kom mesa sel blil a kelebus, a saka di tiudii sel building. Me ng dirrek el mellomes a uldasu el tirka el chad el dengerenger el chad el mo kelebus er sei a rechad er a Irrai me ng ngar er tir a bitang, me a Ngchesar a Melekeok me ng ngar er tir a bitang, me ng diak el sebechir el chemiis. Ng toi. Ng toi, ng toi, uaisei. E merekong e a ta er a kmal klou el ongasireng el chais sel uldesuir a ngalek er a skuul el tilobed er a se er a ongeua el ureor me a se er a kot el ureor. E mla er ngii a cheldecheduch er a rengalek er a skuul er a ngar er a 10 el mo er a 12 grade. E merekong a uriul e ng, el kirel a ikel tekoi el chelebangel a beluu er a Belau. E a uriul e ng tilobed a a questionnaire el mo er tir me te mle fill, e uasei ng techang a ngera uldesuir el kirel a ikel tekoi el meklou a ultutelel el mo er a bedengir, me a ngera uldesuir el kirel a ikel meklou a ultutelel el tekoi el mo er a beluu er a Belau, el kirel a kabelment er a Belau, me a remengeteklel Belau el mo smechokl. E dirrek el uleker er tir el uasei e ngera uldesuir er tirka el kohosia er a mo president me a vice er chelecha el mei el sengkio. E klou a ultutelel el bo lodengei a rechad el uasei tirka el ngalek er a skuul a high school age. Ua high school age. E betok er tir 15 to 18 years old, me ng betok er tir a dirkak el bo lsengkio. Uaisei. Ng di mekesai er tir a mo sengkio, ng di sel domes e dorrenges er tir, e a uldesuir a ikel uldesuir a bedengir a ngilai er a blirir, me a ngilai er a sechelirir me a rael. Me a sel bo er sel tekingel a bedengir e ng interesting el uasei sel kot el klou el tekoi el tirka el ngalek a omdasu er ngii a family, ongalek. A dam me a chedil me a rebebil er ngii. Sei kid a. E a ongeru el tekoi a skuul. E a ongedei el tekoi a chelid. Interesting. Me ng sel kot sel domes e ng basically, sebeched el uasei majority er tir a ultobed a ikakid. Of course, ngar er a ikel bebil a uldasu el oltobed, sel bo er a ikel tekoi er a mondai er a Belau el rokir, e a kot el klou a tekoi er a mekngit el kar. Sei kid a urubdois a dilu el uasei, tia kid sel kot el klou el mondai. Ongeru el tekoi, a tekoi er a skuul, otmeklii a skuul. Ongedei el tekoi a se, ngar er eou, ng udoud el ngar er eou, minimum wage, a ngar er eou. Sei kid a, e ng ngar er a bebil er a mondai el mlong, ng lmuut er a PPUC, me a mondai er a klobak, me a mondai er a chutem, me a lease, ng di mle mekesai el ngalek a ngiltii a ikel. Di sel bo el tekoi er a kohosia, er a mo president me a vice, a diak kuchais er ngii er chelechang. Le ng kirel tuobed er a Monday, le ng telkib el ngar er ngii a bo el contest er a betok el chad, e ng di oia ko ur. Tela tir a oldubech er a Allen, tela tir oldubech er a Johnson, tela tir oldubech er a Arnold, tela tir oldubech er a Surangel. Me sel bo er a vice, tela tir, tela el basent oldubech er a Uduch me a oldubech er a Frank. Tia kom di liak a dengua e meruul er ngii, kom diak. Mla survey. Mle survey me a questionnaire. 153 el ngalek. Ulerrenges er tia el duch e merekong mo tuobed aika, e meluches a babier a ngii. Mesti kmal di tir meluches me ng diak a. I see. Ng kestel uasei ng influence er tir. I see. Me ng sei kid el chelechang a ng ongasireng el tekoi me ng stay put el mo er a Monday er sel mo, sel tang el kohosia el kuk ngilai a tela el basent. Me ng sei kid a kora meklou el tekoi, e ng di chelecha sel ta er a meklou el tekoi sel tilobed er a news er chelecha el Sunday, sel case er a ngike el mle governor er a Ngeaur. El kort a loia a ultuteklel a special prosecutor, a kort a mo metik er ngii el uasei tir el mle telemall el kirel a usbechel a udoud sel obis er ngii sel governor, me ng mlo obals el kirel. Ng di mlo mo harau er a ikakid el 350 el kluk el milechoit el kirel a ticket er ngii, el mla er ngii er a beluu er a California el mo er a Nevada, er a lebo er a Merikel, el mo omtechei er a kabelment er a Ngeaur el mo omes a ikel tekoi el kirel a mongkii. Me ng mlo tutakl e merekong e kuk ua interesting le ng kora kmal betok a meklou el case er a Belau el medechel, e tia kid el kuk case ngka el mle governor er a Ngeaur er a klengar er a 6 years ago, 6 years ago. Me ng special prosecutor a meruul er ngii. Er a Marvin. O, e la kuk next, ngka el 6 years ago, ngak a di bus me ng kmal. Oh, I see. Oh. Maria Gates. Maria Gates. Me ng chelecha sei kid er chelechang a ta er a tekoi el uaseng, hopefully chelechang mo sebechel mera el mo special prosecutor a mera el mo siraber aika el meklou el tekoi el mla me tuobed el kirel a lmuut el kmal ngar er a bab el chad er ngkang. Me ng ungil el llach a mla mutaut e bo lodengei er a rechad el lorurt aika el state government me a national government el uasei ng ngar er ngii a kirem el oltirakl a llach. E lak e ke mesiksikt e chelecha el sils e ng ngar er ngii a ongdibel er sel chad er a media chad er a chais el ua kemam el start er a 10 o'clock er a chelecha el mo 2 o'clock, e a ta er a topic el mo er ngii a Open Government Act. Sel llach el kirel a government el otobed a record. Transparent. El mo er a rechad er a beluu. E ngii el special prosecutor a ta er a guest el mo mengedecheduch. Oi. Me ng di le bo er sei kid e merekong e me kulengit me chelecha kuk de bo er sel cheldecheduch er chelecha el obengterir tirka el tokubets el okiak. E ak kmal mereng a suliu e Kione, ng di ka rubak er tia el beluu, tia el medal a ngii a ngar er a eungel a Ngerbeched. Aisei. Oi, okay. Kmal mera el me a dak el ngar er a Ngerbeched, me ak di mo mekedong er kau el chad er a Ibukel. Kmal mesaul. E merekong e kede ngar er a buai, me ng diak se ngar er a buai, ngar er a beluam, me merekong e diak merekong. Welcome. Oh. Ng di ka dirrek el rubak er a Melekeok, me ng ere kede kuk diak ngar er a Melekeok, me kele ngii, so, ere omek ngiluu el kobsi er a sel blim er a Melekeok, e merekong e mei. E merekong me ng ka ta er a rubak a Paul, oi, ka rubak er a Ngermid. Me ng di ngkang a tia el dirrek el, ngkang a chad er a dengki el chad. Se mong er a dengki. Me ng ngar tiang me kede mo oker a uldesuel, kuk kirel tia el tekoi. El bo dosaod er ngii, tia kid sel kot el mekeald el tekoi el taem. Ng dimlak el mekeald e kede kora uase ng mlo ungil e merekong e ngii a kuk tuobed sel tekoi el uase te engko, te bankrupt er a chelsel a edei el buil, a lsekum ng diak el ngar er a 4 el miliol. E a kabelment er kid a mla remurt el kirel, e diak di sal mekeald tiang. Ng kuk ngar er ngii a chimo er a melebek el tekoi el mla me dum, el uase te mle kubid a ta er a chad er a udoud er tir, mo tutuklterir, e te kongei el mo harau a 500 el telael, e omart er ngii. Sei ng NDA, non-disclosure. Non-disclosure agreement. Me a rechad er a news a sibesbii el otebedii er a last week, me chelechang me a merael a kerrekeriil me a rechad er a news el uase, kom milkerang a nguu tia el uase a rechad er a board a mla kongei el mo harau a 500 el telael er tia el kombalii er kid el mla engko. Me chelecha tia kid a, me a mondai a dirrek el bo dosaod er tiang, e dirrek el tia el PPUC el chelebangel er a ta er a kot el klou el tekoi el kedmekill el kirel a dengki, a tekoi er a solar system. Tia el melai a dengki er a sils, el olsiseb er ngii el mo er a seng er a dengki el mo ousbech er ngii a rechad. Me a ungil tekoi el ng a lebo er ngii me a lenguu a cheral a dengki el mer eou. Aika kid el tekoi a ak medengei, se er a kusiotai er kemiu el mei ak medengei a se ng meringel. Meringel tekoi, le ng kemiu a kau el Paul a mle chad a dengki el mo lmuut a retirement. E mo senator. O, e kau, 40 years el ngar er a, o, e kau a dirrek el mla apply el mo CEO er tia el. E sel obo te ke di mo bedobed. E di mo bedobed. O, e chelechang, e kau a kurrenges a lekong claim a dirrek el dirk ngar er ngii, se er a kuk ngka kid el rebo er tiang. Se er a kuk lobedobed el mei, el bong el apply el lmuut el, oi, el kuk torikes a application er ngii, el kengei er kemiu el bom, kuk bom apply, e dirrek el mla CEO el loba tia el kombalii el meketeket, e kede a medengei el uase, ngka el Adribukel a diak bo kuk siokai er ngii el uase ngera mla remuul, e ngera, ikal, a rechad er a Belau el rokui a medengelii. Me kede nguu el mo er sei kid e merekong e kbeskau el lau, le ke kuk ngar er a beluam, ka mo, ka di beskid a perspective er kau er a tekoi er a dengki me a urerel a PPUC me lmuut er chelechang. Me a ungil tutau e Moses Ngirmang Miduuns. Ng dirrek el kmal betok a diall el rubak. Ng dirrek el chad er a Ngaraus. Ai, chad er a Ngaraus, ia. Uaisei, Ngeruikl el beluad. Uaisei, kmal. A kot e di dosus el mo er a collective leadership er kid er a beluu er a Belau, president, me a rechad er a president er a Senate, me a speaker, me a rebek el elected officials, of course, a traditional leaders el bedul me a Reklai. Me a remechesil a Belau, a rechad er a Belau. Be a Bilung, me a Ebil Reklai, me tirke el betok el mechas. Sel omoleker me ke kora melebedebek er a mer tia el show e, of course, e kau medengei ng mla mo chengelakl er a ta el rak er a bo lak involve er a PUC e. Diak sal kmal current a kuk knowledge er kid me a experience er kid er a chelsel a PUC er chelecha el taem. Di ikel dodengei aika kid el bla report er a simbung. Kede kuk di ua rebek el chad el menguiu aika kid e sebeched el kora analyze, interpolate, extrapolate, me a ngerang. Engdi it's disturbing. It's disturbing el omes er tia el klou el kombalii. Probably ng locha di, kumdasu, di kumdasu, ng di chimo el kombalii el provide a ikel three el essential services el mei er a Belau. E bo domes er ngii el ua lebo er ngii a shortfall er a tekoi er a udoud er a orretel. If you recall, Moses, Samuel, a ngar tiang di, se er a dengar er a PUC, el oltobed a ikel financial statement er tir, e ng mla er ngii sel kora pie el ochotii a sel revenue el mle soiseb. E merekong me a ikel expense el ngar er a kmeed el 10 el major ticket items el ngar er a chelsel sei kid el pie el ochotii el uasei. E sel domes sel pie, Moses, e ng kmeed el ngar er a 71, 72% er ngii. E kmal di ultuil er a cheluch. A tuobed er sei kid el revenue, er a annual revenue er a PUC el mo er a cheluch. Tiang mle tela total budget er tiang. El PPUC. 100% sel kulmora. Tela total amount er a udoud in terms of money, sel budget revenue er ngii, average er a 20 to 25 million a kumdasu er a year. Sei kid a kora mle, maybe depend er a cheral a dengki. E ng ngar er ngii a kora loan er a PUC el. Oh, betok a loan. Oh. Me a tiang sebeched el uaseng a ta er a kot el klou el kombalii er a chelsel Belau. Oh, of course, of course. Beside er a West, a Sulang. A di kid el three. Me a klou. Oh. Di a kulekoi el tekoi e mo sel lsekum a llach er a PUC el mle create er ngii a kmal mle ungil llach me ng mla tebedii er a ministry, tia el hierarchy er a government er a beluu er a Belau. E mla rullii, mla mo quasi semi-autonomous, ng mla mo er ngii a board er ngii, ng mla mo er ngii a CEO er ngii, me a llechul, me a ikel diak el part er a ministry. Ng mirruul el uaisei kid, me te kururt er ngii el uaisei kid, ng di somehow e a government a kuk mla lmuut el soiseb er a chelsel a orretel. Me a example, tia kid el mla stop er tir, me te dikea el sebechir el adjust a revenue, I mean, a tariff er tir, el mo adhere er sel current el cheral a oil er a beluulechad. So to be fair to the management me a board, or board management, el domes er ngii ng uaisei kid, board management, di chimo ng kung, ng mo diak a management me a board. One and, one and, and di ng sei kid, dikea el sebechel adjust er a tariff er ngii, me ng mo. Me ka mo ungil smodii me a rechad el orrenges el uasei, el a sel, a llach er chelechang a kongei er a PPUC, me a lechub e ng klisichel a PPUC, me sebechel el olengasech a olengil a dengki, el oltirakl er a ngesecheklel a cheluch, a cheral a cheluch. Sel initial enacting law el mle create er a PUC a mle uaisei. Ng di, even before, just before I left, te mla mo start el omelecha mekekerei el riders er a ua budget law, me a ngerang klel stop er sei kid el llemeltel a PUC el mo diak el adjust er a tariff er tir el ultuil. Oh, I see. Okay? E a kumdasu el sel babier er tir, se kal merekong el 3 rak. Tirke mla er sei, ng diak sel mla, ng di tirke mla er sei, tirke mla mo start. Te rullii el uaisei, me ng diak lolengasech, el oltirakl er a llach el sebechir el olengasech el mo sebechir el osiseb a udoud el mo, I see. Take care expense er tir. E melasem el uasei government. Oh, I see. Ng di government a subsidize. Okay. Oh, I see. E le sei, the government a bo er a subsidy issue. Sel lsekum a government a subsidize, e ng subsidize er a rebek el customers. Even me a remerau, me a meklou el kombalii el diak el deserve a subsidy. Aha. Across the board. Across the board. Oh. Me ng diak, ngak a kmal oumera el uasei te ngar er ngii a 1 cent er a customers me a lechub e ng population er a beluu er a Belau el ousbech a ngeso. Ng di the way we're subsidizing er a PUC el address er tirkei a dirrek el mo address er a merael el chad me a kombalii. For example, er a West, Surangel and Sons, me a Ka le de bo er a dong, tia kuk de bo er tia kid e. E Paul, ka mle chad er a dengki el meketeket. E sel taem a chad er a dengki, ng kuk di dengki merekong. Ng dimlak a sewer el obengkel, me a dimlak a ralm el obengkel. Ng uaisei, e ka mle kakaeak. Ka kuk mngai me aikel. O. El a tia kid, el a, e ke kulebengkel el mo lmuut er sel transfer el mo er a PPUC. Ng uaisei. Me ng el a ka mo er sei kid el sel basic question el uasei. Tiang a mle line agency el ngar er a eungel a government er a public work, e mo iuid el mo er a semi private el kombalii. El behave, el uldasu el uasei, ng mo oureor el ua a kombalii, me ng diak el di el government a di oltobed a udoud el mo er ngii er a bek el rak. Independent. Independent. Ka mo sei kid el uasei, el a ka sei kid el tekoi. Kau ke mla er a obis er sel taem. Ng mle ua ngerang, ng mle ungil, ng mle kirel mo uaisei, me chelecha kede mla create er ngii, e di chelecha te omes aika el mondai er chelechang, e ng kuk mla mo er ngii a uldasu el uasei. Tia kele bai lmuut el mo government, le ng mla soiseb a government er a chelsel, me te mo er ngii er chelechang. A re politicians. Diak, el a kuk osengek er ngii. Ngak a mla mo 18 years er a retire. Ngak a mle retire er a 2001 er a September 13. Me ak se er a retire, e ak tuobed el mei er a beluu, e kora kmal dirk betik a renguk er tia el PUC le ng we need to improve it, e develop it el merael el mo bedul uchei, el merael el mo independent. Diak di ultuil, di ultuil. E mo lebo e te kuk otungii tia kid el llach el chelebangel er ngii el mo merge aika el. Me chelecha te luchesii el uasei, to merge the water and sewer utilities of the Republic under the umbrella of the Palau Public Utilities Corporation and for other related purposes. Ng le kirir el merge er a dengki me a ralm me a sewer. Ng diak di el ralm me a sewer. Me se er a le merge el uaisei, e ng kirel el ngak a kuk omes er ngii er a ikid el 18 years e ak blechoel kora di, ka mla er ngii me ak mluches a ua binek el mo er ngii. Uasei, ak omes er ngii e ng diak dorael el bedul a right el direction. Kede kora obebedobed, e obebedobed er a ua ikakid el do. Kid tia el kuk di bo el mo diak a ngerang, kede uasei msubsidize er tiang. E dirrek el kora di dimlak el, diak el bo el rengesak el uasei ng ngar er ngii a sebeched el, sebechek el kong e ak ngar er ngii a bo kmobengterir tia el team er a PUC, a manager er a PUC, e oureor el kutmeklii tia el tekoi el bo er a. A lak a kuk mla er a retirement e ng mo 18 years. A chelsel aika el merekong el 18 years. E ke dirrek el di mo oltobed a uldesuem el mong, e volunteer el mo soiseb, e mluches a babier el mo, soam el olengeseu er tia el ureor e ke medengei el tekoi. Uaisei. Uaisei. A lak telkib, ngar er ngii a rechad el a lsekum 18 years e bla mretire, ngar er ngii a rechad el diak lodengelkau el uasei, kau ke mla er a skuul er a dengki, e ngiluu a babier er kau, e mlo oureor, a chad er a dengki el diak a ngodech el ureor el me lmuut er a omretire. Uaisei. Ngak a mlo er a skuul er a dengki er a, ak kora ua kmal mlo ngeltengat, le ak mla er a, ngak a mlo er a skuul er a Guam. Mlo 11, 12 grade er a Guam Vocational and Technical High School. Me ak millai er a sel ua el trade er ngak, ak melai er a refrigeration and air conditioning equipment mechanic, e kora mle kekerei el ngar er a electricity. E tuobed, e di tilobed e mei er a Belau. Me ak mei er a Belau e ak mei el mosiik a ureor. Di tilobed a high school e merael mei er a Belau, e oba tia el kora telkib el klou a dirrek a dengki me a ice box me a air condition. Me ak mo er a, obekuk a ngoikak el mo er a Public Works, a ki bo a Dave Sei a ngar er ngii. Me ng mle hire er ngak a Dave Sei er a 1971 er a September 13. Me ak mlo oureor el obengkel a obekuk er a Toribiong el mle mo, ngike mle motor rewinder, e electrician er a Public Works, a utility, tia el facilities and maintenance er a Public Works. Se kmeed a kuk rak a mla me mong, e? O. Me ak mo me ak oureor el obengkel, e a ngar er ngii a reteru el chad el mle kirir el bo er a skuul er a Solomon. mo er a skuul er a dengki, me a mo er a skuul er a carpentry. Sel Solomon Honiara Technical Institute. Sei a klou er a skuul er ngii. El melai a dengki. El melai a dengki. El tela ngka kid el ta er a chad el mle kirel bo er a, bo melai a dengki. A mo medengei el kmo se ngak a ngar tia el public works el oureor el electrician, e motor rewinder helper. Electrician one, a ikel kora di ngar er eou el deruchall. Me ng mle kuk er a el uasei, olei, ngka kora ua el kora obukel, me ng mle uasei, olei, ka, a bo er a skuul sel, el skuul kirek el bo er ngii. Me ak uasei, a mekerang el mo er a skuul, kirem el mong e kuk tia kobong e. Ng uasei, tia el skuul a ng mo er a high school graduate. Me ngak el di dimlak tobed er a skuul, diak el sebechek el. Ak mekerang e mong, e insist. Me aki kora mlo omes er a bos er kemam. Ng oteklak el omes er a bos er kemam er a remoket er a ta er a email. Aki bong e ng melekoi er ngii, uasei, e, bos, ka kid el ochellek a bo er sel skuul. Me ng ua le kora kmal mlo, te kora ua le mlo longetiterir el mo el mong, e te blo el mo meskak a techall me ak mlo. Me ng mle tela el rak me ak mlo er a skuul, ak tilobed er a Belau er a 1972 er a January 18. Oh. After a kid el few months el bla ko kureor e ak mlo er a skuul er a Solomon. Me ak mlo er a skuul er a Solomon el mlo melai a dengki. Mlo er a skuul er a dengki el mo 1975. 4 years el kngar er sei. Oh, okay. E se er a omluut el mei er a Belau, te ke mo er a dengki el mo lmuut el om retire. Oh, el a se er a kluut el mei er a Belau, ak liluut el mo oureor er a public works, el bo obengkel aika kid el obuch er a Toribiong el motor rewinder, helper er ngii er a motor rewinding e electrician. Oh, a uchul me a kuker er kau er a, kid a kuk el kora omiich er kau, ng di kid a rechad er a Belau a medengei. Sel bo molekoi a tekoi er a buai el ua ikau me ngka el rubak, e a rechad a orrenges a se ngke ng techa, ngerang medengei. A uchul me molekoi. Me aike el tekoi el molekoi a rechad el orrenges a lsekum ng diak lodengelkau, e ng tmuu er tia el tuobed er a bitang. Ng di me a uchul a ko se ng bleketakl, me ng uase me ak mla meketeklii sei kid me a uchul a ko se me ng sel omo ngedecheduch e ng ke medengei a tekoi el molekoi. E sei kid a, me ng mla mo ungil a ka, mla metik el uase ng ngar er ngii a sel a duch me a. Ng kot el ngar er eou a rengul chad me a uchul. I see. Te kmal medengelii, ng di sel taem a ilecha kmal mle meklou a ultutelel er a Belau. E kumes er kau, ak di ng mla er ngii a eolt, mla er ngii a ngerang, kumes er kau, mla er a dengki me a kumes er kau, after retire, kumes er kau, ko obengterir a rechad er a dengki el ulengeseu. Me ng kuk es a rechad er a Belau el klou el chad a, te lomes a kid a se ng diak, ng mera el ngar er ngii a rengum. Me a uchul me ke di apply, e le a kal kuker er kau. Kau ngar er ngii a application er kau el pending, ngar er a medal a PPUC er chelecha el sils? Ngar er ngii. O, ke mle apply er oingerang? Tia kid el se er a February er a 26 er a 2019. O, tia el mlo start, mlo start el metebetobed aika kid el announcement. Announcement, aika kid el announcement el di kulab, ak mla ngmai a loto, el me mak di olab. O. El kora di uaseng, ak bo te kongei er ngak me ak mo me aki kaingeseu. Le ngak a oumera er a uasei, a chad er a ta el ureor, e ng kired el kaingeseu me a uldasu me a ureor er a chim me a rokui el tekoi. Even though ke mla, ke meduch er ngii, mla ngar er ngii el oureor, ng di lsekum ke mo, ke omdasu a sei ko. Everybody have to. Me ng kmal kuker er kau er chelechang. Sei kid el om apply er a ongeru el tia el mlo merek el rak. Se ng uchei a lechub e ng uriul er se a kuk apply ngka el rubak el bo er a bita er kid. El mong e, el torikes a application el sel ika ngar er ngii a, ngka, me a chimo el chad er a Merikel, me a kuk er a Hanes, te mengiil ngar er a Guam, dirrek el mle apply me, ngike el buik er ngii a ua le Masayos. Dirrek el mle apply, me ngka mle apply. E ngak a ngilai a record er tir el uasei, te mle rate er a Kiorir e ngka sei el taem e ng kuk mla mo merek, el uasei ng highest. Tirke el rokui, kemiu el rokui mle apply. Me ng sei kid a, e ng di sei kid a, te mle torikes a ikem, rullii a beches el announcement, e ke apply. O, el a sei kid er a, ngka mle apply er a kumdasu el ngar er a 2016. El a, o, a kumdasu, a kuk mo tobedii a ikel record el uasei. Ka a ngar er a obis el mo merek a term er kau er a 18, ng kirir el by law, ng kirir el announce a application, a vacancy, e sel announce me ng ngar er a obis e apply. O, e ka ngar er a ikel, ka apply, sel taem, I see. Me ngike el Hanes me ke apply, me ke a Merikel, Ng di sel kuk soal mo medengei, sel kuk Uriul er sei kid el ongeru el buil se mo apply er a February 2019. Aike kid el kuk mla application er kemiu mla mo medechel, e tia rullii a beches el announcement, se er a le change a leadership er a board. Kam ko a di, ska, le ng important a bo dodengei aike kid, ng se aika kid a uchul a mondai. E le se er a apply a Paul, e le ngii me a Greg er a Decherong er chelechang a two el applicants. E sei aike el application er kemiu el mla mo merek, mla mo mesult. Oi, te mle decide el sei kid er a, bo lemerek a tenure er kid er a 2018 er a mo June. E te mle decide el advertise a position er a vacancy. Me ng sei kid e se mle refer el mo er ngii el uase te mle betok a applicant a Merikel, me a bebil er a rechad er a PUC, me a kuk er a Hanes e ngar er a Guam, other people a mle apply, e te ulemes el mo el mong, e a result er a telelii a kmal ungil matrix er tir. E grade er tir, me ng ua kid el bla mdung er a kuk grading me a ua el result er ngii. E ng di kuk dimlak el sorir. Me te decide el cancel er sei kid el lmuut el advertise er ngii. Ng di sel board el rirellii sel decision el mla ikel application er kemiu, e grade er kemiu, e ka mo number one e ko blo el mei. Sei kid el board, sel board el uleba klisiich er se tirke el majority, a Sam Masang a mle chairman. E le sei kid me te mle ultereklii sei kid, e le tirka el kuk beches er a rechad er a board el soiseb e overthrow er tir. Te ngii el medokl er tir a delebed e take over, e torikes er a ikel application er kemiu. Ng uaisei, osmerii sei kid, obes er ngii, e rullii a beches el announcement el Paul me a Greg a mle apply. Ng diak, me kulengit me ouchais el uase te rua ta, tirka kid el beches el chad er a board e ua ikemam el kuk chad er a Belau el mle dibus el cheroid a. Ka mo ouchais e. Te teim el di. E le tirke el chad er a board er sel taem, e le sel taem er a omngar er ngii, e a mle chairman a Sam Masang. E a mle vice chairman dimlak el Roman Bedor. A vice a mle Reagan. O. Reagan Belel. O, e mla er ngii ngike el, e tua ta tirke el mle, ka mla. E le se er a kid el mla er ngii a late el Fritz Kosiba, me a Sam, of course, a chairman, Ngirakebou, late Ngirakebou Roman Bedor, Eden Rideb. Uaisei. Me a ta dirrek el mla er ngii. Anyway, te mle ngar er a six. Ngar er a six. O, te telol. Okay, me a sei kid el me sel domes er tia el, e ngii a mle change a leadership. Me a Sam Masang me a ikang a kuk mo er a daob e merekong e le a Greg Decherong a mle beches el chad er a board el mo soiseb. Uaisei, mo smecher a Ngirakebou, Roman Bedor, me a Fritz a dirrek el mo smecher. Me te kuk mle beches el mle mtechei er tir, a kumdasu a mle Merairei me a. Director of Public Work, O'Brien Merairei me a Sam Masang. Diak, ngka el Greg Decherong. A Greg Decherong a beches el mle soiseb. E sel eko el siseb, e ngii a Muit Abilas. O, sei kid e tir a kuk change a chairmanship. O, okay. Me ng ta chairman er a board. E le ngka kid el acting CEO, a chairman, ko a ua el teblo el kungel, ngar er a management, acting CEO, e at the same time ke a chairman er a board. E se ng sebechel, uaisei? Ng diak el sebechel er a mera el kombalii me a mera el chad. Ng diak el sebechel. A Merikel a diak el sebechel, diak el sebechel, uaisei. Ng di, a Belau a di ngodech, me ng kuk ngar er ngii a bebil er a tekoi el meruul er a Belau, di a meruul er a beluulechad. Ng di, ka hal kuk er chelecha kid a sang, chelecha kid a, ngak a kmal study er ngii el kuk chad er a news el omes er a outside. I see. Tia kid a problem er kid. Kid a chad er a Belau, te me, tia kid a ta er a uchul a mondai er a omerreder er kid, me a orretel a chad, me a personal, a rechad el mo soiseb. Me ng kmal ungil a ngar er ngii a change. Ng ungil a lebo er ngii a beches el chad el mo soiseb, me kbesau el desmai. Di chelecha sei kid el mo soiseb, a lsekum kuk di soiseb er chelechang a ikel tekoi el ngar er ngii a mo er a daob e ka kuk omuchel a beches. E ng dirrek el uchul a mondai, me a dirrek el ta er a kmal uchul a mondai, kmal kired el mo address er ngii el uasei. A uaia, a rechad el mo er a ureor, te meduch er a ureor, ngar er ngii a experience er tir. Le ng diak el ngerang, aika el tekoi er a ureor a, Kid a kmal medengei. A leadership kede di mla ngar er a skuul, kid a betok, kid a di ua generation er kid. Me kid el tedei el ngar tiang. Kede medengei, kede di mla er a skuul, er a ua elementary school, e mera el mo high school, mo er a college, e lmuut el mei, medengei el uasei who's who. Ng techa sebechel a ureor, ng techa meduch er a ngerang, ng techa meduch er a ngerang. Bo lmuut kid a sechal, me ng techa bekeu, techa bekerur, techa mesisiich, ikel values er kid a sechal a hold. Me ng sel lebo el change a leadership er a beluu. Change a leadership er a llach. Aika, e sei kid a bo lochotii el uasei ng ngar er a ureor. A kumdasu e kede rokui el kongei el uasei, se er a ledubech er a 2019, se ng February el mei er chelecha el sils. E a PPUC a mla oldengelengel er a teletelel as a organization, provide a service el mo er a rechad, orretel tia el chad. Me aika kid a uchul a mondai. Me ng sel tekoi er a Merikel el uasei it goes from, if a se kom ngar er ngii, kom le telemall, it goes from bad to worse. A kumdasu e aika kid a chelechang sel bo dosaod aikang, e tirka el leaders er kid a kirir el mo, aikang me a kirir el mo ungil sta omes er ngii me a rengar er a PUC. Le tiang a, kede kmal di nguu er tia el vibe el remurt er a ralm, a mekngit el kikiongel me a ralm. It's a problem. El a te dirk mengiis er a sel medal a blil a kiuong. A ureor a di mlo se, e stop me a kuk beches a kuk Tia el medal a mechut el stand. O, me ng aika kid a aika el problem el dal uang. Kid, el a te orrenges e uasei, a le kom kuk ngera el record er tir a me kom reborb e ngilai a rubak er a Melekeok me ng chesa el omaud er tir el kirel a tia el tekoi er a PUC. Tia kid sel tia el program, sel llemelted a rechad er a Belau el mo medengei el uasei tia el tekoi el kangkei er a klengar er kid. Ngar er ngii. Ng ruul, mo, sel ruul tomellii, me a ruul mo ungil. El klokled a kired el mo medengelii, a kired el smodii. Me a uchul me ak medengei, ng meringel er kemiu, le tirka el chad a ngar er a, chad er a board me a uchul sel a mkaudengei el chad e kede kausel e kaudengei. Ng di, ng tekoi er a ureor. Tekoi er a ngerachel, tekoi er a beluu. Me a uchul ak kmal olengit er kemiu el uasei, ai, kemiu a ikel klemedengei er kemiu, combination er kemiu el terung. Ng locha sebeched el, lsekum ke mo dmak el tekoi er a dengki, me a tekoi er a ureor er a PUC, ng locha diak a rechad, any combination of two people sel match er kemiu. Me a uchul me ak uasei, me kam beskid. Tiang mondai er a management, mondai er a udoud, mondai er a donguu el diak. A lechub e ng, you know, mondai er a policy decision. A lechub e ng di cheral a cheluch. I see. Ka, oi, kam. Moses, me de go back el mo er sel dulsaod er ngii er a tariff. Inability er a PUC el raise a tariff. Mo match ngii me a expense er ngii. Recover a expenses. Ng diak el make a profit, recover a expense. Sel lsekum ng government a klulii a llach, ak mo government le ngar er a remuteling er kid a lilii tia el mo llach. Both houses me a president a mo dmak el lulii a llach. I see. Te mla soiseb el mo intervene er a ta er a primary function er a PUC me ng diak el sebechel raise enough revenue offset a operating expense er tir. Me te create er a problem, me tia kid tia el shortfall el bla mreport er ngii. Tia el dousbech er a 5 million. Okay. Te create er a problem, el chad el kot el solve er ngii. Ng di delal a drama el tekoi. Oh, I see. Oh, oi. El chad, kumes a ikel report er kau er a simbung, e ng quite disturbing, e ng ua ngak a kbel torudii a smerel tia el blai. E kuk uasei, hei, ak mo osiik er a chad el telemellii tiang. E mei el metik er ngii, hei, I found, ak mla create er a problem. Self create er a problem. E merekong e find er a solution. Begin with, you shouldn't have not intervened me le bo er ngii a problem. Le kilong diak mterudii a sim, le diak bo dosiik er a sim. Chelechang, e a PUC diak a udoud er ngii. E a one of the way el help er tia el company a lenguu a loan. E a dorrenges, bo di mo simbung. Sebeched el uasei a quote er a Minister of Finance. Uasei ak nguu a loan, e ng msa PUC, tia company me sebechel mo pay er ngii. Well, tia diak a udoud er ngii to start with. Me ke stop er ngii er a raise a udoud. E diak a udoud. E msa loan, e kuk mekerang el pay er a loan. A loan a di dodengei el rokui el uasei ng ngar er ngii a percentage. And you have to repay it. Uaisei. Ka bo er a bank. Ngar er ngii a chad el broke. Diak a ududel, e mo apply er a loan er a bank, e a bank a kongei el uasei ng ngar er ngii a ability er kau el pay er tia el loan. E mla broke. E mla broke. A tekoi er a. Ng diak el make sense tia el, I mean, to me, se, alta, a diak mla pick up er ngii, ngak a omes er ngii el uasei te create er a problem el kot el solve er ngii. Hale de si tia el, a kot e te rirellii a llach el mkedbechii a PPUC. E msa klisiich el uasei ng sebechem sel lsekum a cheral a cheluch a mo er bab mo diak el sebechem el mechar a cheluch, e ke ngar er ngii a klisichem el raise er a tia el tariff el mo sebechem el harau. Yeah, just to recover the expense. O, e mo kora kuk el bo er bab a cheluch, mo blals me ng kirem el mo harau, mo raise er a tia el cheral a dengki, e uasei, ke rullii a llach el uasei ng diak, stop. I see. O. E merekong e stop, e merekong e ak loan a udoud, me a loksmiik a udoud el meskau. Ngak a di ngar er a solution. E le se kede mo identify a problem. E le a solution tia kid. Ngar er ngii a rechad er a Belau el ousbech a assistance er a cheral a dengki el tia ultuil er a world market. Me ng diak mprovide a subsidy across the board, ke identify er a rechad el needy. El by income bracket, a lechub e. By income. Sebechem el ousbech er a some sort of index el kmal ngar er eou el rullii a ngar er a 10,000 a income er a chimo el blil. Sebechem el raise er ngii el mo 40,000 or something. Ng mo cover er a betok el chad er a Belau. I see. Ng di, my God, lak msubsidize a kmal meklou el kombalii me a re foreigners. E lak mekerang e rullii tiang. Ke otobed ke identify el se name el se ng tang, Irene Olkeriil, ngka kid a ngar er sei kid el bracket. Me lak uasei, okay, me ng mo ke subsidize er ngii, me ke oeak a uasei sel bo el harau a dengki ke minus er ngii. Diak, how do we do it? Diak meduch er a teletelel a identify er a, uasei ngera el income level er a blil a ungil a omuchel a subsidy er ngii. Ng di basically this is what you have to do. Ke sei kid el income er a bek el blil el sebechel eligible el mo er a subsidy. Kede sei 15,000. Uaisei, 15,000. Merekong e tirke el bek el customer a mo work with PUC, tirke a olab a record er a rechad er a blirir me a, okay. E a rechad er a finance me a tax office a medengei el kmo se sel blil a kuk meka telang. Le ngar er ngii a tax, Me sel uaisei kid er chelechang ke identify er tirke kid me sel amount. E merekong e Olbiil er a Kelulau a sel kuk rullii a llach el subsidize a di tirke kid. Tirke kid, yeah. O, me ng uaisei. Ng diak el blanket subsidy. Ng diak el across the board, le bo el across the board, e tia el, a uchul ng diak el sebechel el afford er a 5 million el bla lolii a PUC. A mla sebechel el subsidize er a ua West. Me ng klou a, klou a consumption er tir. A West, me aika el hotel a kot me klou a consumption. Sel subsidy el omenguu el mo, se ng 1.5 million sel losaod er ngii, a kot el klou er ngii a mo er aika el meklou el consumers. El tekoi er a ralm me a dengki me a sewer. Ng rokui, uaisei. Ng rokui. Kam beskid a uldasu e Paul, kirel sel lolekoi er ngii a rubak. Ke tekingek el rongesii el, ng ua ngera el sebechem kirel sei kid el tekoi. O, ka kuk mo ua mai ke. E ng diak, kemiu a mesaod er a kmal kora urerel a, kora urerel tia el udoud el osiik er ngii el mo subsidize er a. Uaisei. Ng di, ngak sel kuk kumes er ngii. Le ngak a chad er a ureor. E lak di kuk di mesaod er a udoud me a ngerang. Di uchul me ng mo diak a udoud, a ngak a oumera el uaseng betok a obliil el diak a meter er ngii. E betok a ika el okedell a dengki sel lemad a dengki. A ua ng mad a dengki er a Ngchesar me a Melekeok me a, el blo el uaisei, uaisei. Sel lemad a dengki er aikei, aike el meter a mad. Mo diak loureor. Aike el meter aikei a olsiseb er a revenue. Me a uchul me ng mo diak a udoud er tia el PUC, me te mo osiik a subsidy. A rebuik a reburt el mo mtoureor, mo meruul, mo mkard er tia el dengki. Di sel bo mloureor, they going, ng kirir el get paid er sel taem el bo loureor el omkard er tia el dengki. Ng di el off tia el meter el omdoud er kau, Ke mo belasech er a telial kuk bo mdoud er kau er a ta er a telial. Sei a uchul me ng mo el bo. Ng kirir el mo survey aika el bek el blil, ng techa ngar er ngii a metor er ngii, me a techa diak, me kede locha metor er ngii, techa ngar er ngii a metor er ngii er a ralm me a diak, me kede mo kmo a metor el locha er a ikel diak a metor er ngii er a ralm, me ng mo. Me chelecha sel melekoi er ngii a, chelecha kuk melekoi er a control er a expense, a loss. Uaisei, ng diak. Tia kid a, because tia, granted, me se tia problem. Me a stolen services el dirrek, aike el lousbech a dengki e diak a metor. Chelecha, Irma, tia kid. Sel bo lemerek a chimo er a ta el rak, bo lemerek a ta el rak. E sel omnga financial report el mei. E aike el rokui el omars a kombalii a tuobed. Kot obedii el uasei, ng tela el kilowatt, tela el million kilowatt hours a mle generate er ngii er a lotobedii er a plant. Ng ngar er ngii a metor, we know that. Okay, that's a fixed number. At the same time, aike el metor a bek el blil a dirrek el sebechir el blil e compile e odektak, sam. E ochotii el uasei ng tela mlo terau. E sel klekakerous er ngii sei a loss. Me chelecha So, kede di ngar er a chelsel obis, e klou a loss. Se er a kar, at the time er a join er a PUC, mle ngar er a 20%. 20%. When I left, then 13%. Le ngerang, aike kid el lolekoi Mister Ueki, me a dirrek el tia el line loss er a chelsel aika el dengki, aika el seng er a dengki, se klou. Oi. Oi. Me aika el kodellel a dengki, sel lsekum ng ngar er ngii aike el uasei ng line fault. El kerrekar, ng charm, ng ngklel el mlo subechir a seng. Me ng uchul e ng mad a dengki. Sel voltage me a amperage se di keberrul jump el mo er bab. Me ng song, kede song er ngii el msbechel a dengki. Me ng mad a. I see, oh, okay. E sei a diak el biko, sei a diak el, sei a ta el loss me a uchul e ng dirrek el ngar er ngii a loss a PUC, aika el mekudem el kodellel a dengki, el because ng mla er ngii a spike er a amperage er sei kid el incidents, a plant a mle produce er a dengki el dimlak el bo loterur, ng tilur a chelsel a chutem. I see. Dimlak el mo terau. So, we were able to cut it by ngerang. Aike kid el losses a sebeched el address, tia el kulekoi er ngii, trimming. Or kede upgrade aika el network er kid, hardware er kid a upgrade. Me aike el lolekoi a Mister Ueki el uasei kede monitor tirka el meter readers, sel olab to make sure uasei a bek el blil a ngar er ngii a metor er ngii, e diak a remerechorech. E di ngii a di happen, le ng a meter reader a mera el mong, e mei, e a chad el merechorech a lsekum ng convince, e di kuk diak a teletelel, e di ng kirel, kora oldongdech me a beab el di after a remerechorech, di merechorech. Sel 1990. So it came down to 13%. And that's 13%. El tia el 13% ng line loss, a lechub e ng overall loss? Overall, ng diak, line loss a sei kid a kim identify er ngii. Loss er a, ng diak, operational loss. Oh, ua el bla sebeched, sel net loss er tia el kombalii. Le kede mla mingit a chemars er a ikel ua el possible chemars er bab er a ikel seng. E sel lolekoi er ngii a Mister Ueki, tirka el consumers el kirir el meter. Me ng a loss er a kombalii a kired el continue el address el mo me down to 6% el mo 2% sebechel. I see. Ta er a loss el dirrek el diak el sebeched el kmal mo ngelii di ng part er tia kid a efficiency er a plant. Lsekum a plant a efficient, a denguu el mo er a mlai. Ousbech er a analogy el mo er a mlai. A mlai, omsel service er ngii, maintain er ngii, e ng sebechel sei 30 miles per gallon. Ng di diak maintain er ngii el ungil, diak change a brangoo, me a ngerang klel, e ng sebechel me ngar er a 20 miles per gallon. A power plant a mo uaisei. Ng di ungil a kuk el uasei ng tela el percent a budget er a PUC el on the average el kirel a maintenance? Tia kid el melekoi. Sei kid a ta er a klou el ticket item. Kot el klou a cheluch, el ngar er a 71, it's been a while. Ng di a kumdasu el ngar er a 15 to 20% a mo er a maintenance er a both parts me a both mo er a distribution me a ikal power plant. Every year, minimum a chimo ikel meklou el mesil, a teblo er ikel meklou el mesil a require ngar er a $700,000 el overhaul. Every year. E a lluut ng tela el percent? Ng 71%. So, a kulekoi el tekoi a se, sel mo mesa sel bai, e ng sebechem el cut a ikel rokui el mo omdasu. Ke cut down er a personnel er kau. Ke cut a ureor er a staff me ng diak lomekall a mlai el omais. Aike ng kora kmal betok aike el beches el mlai. Ke cut a rechad el omechar a staplers me a oluches me a, aike peanuts. Aike mekekerei. Ke fire a rechad er a PUC el rokui, e sel shortfall er tir a diak el sebechir el recover. So, aike el other expenses, of course, ngar er ngii, me ng business wise, e ng ungil a de cut a cost er a mars me a ngak. Di, they are small, a klou el loss a ngar tia el lluut, me a efficiency er a, me a maintenance. Me chelecha sei kid. Me sel dorurt a PUC, ke ousbech er a financial statement, el oba lomesiu er kid el uasei ke omkat a loss e ke mo er ker. Ng kmal klou el oker. Chelecha sel, ke dilu el uasei ng 13%, ng mle 21%, 20% reduce el mo 13%. Tiang overall loss er a kombalii a lechub e ng kuk di tekoi. Tekoi a dengki. Tekoi a dengki. Tekoi a dengki. Okay, okay. Okay. Ng di chelecha tia ngar er ngii a ralm me a, ngar er ngii a ralm. E a ralm a ua osisiu, ng osisiu el teletael a mo er ngii. Ke nguu a plant production, a Imeliik, I mean, a Irrai, tela el, le ng oumeter. Me ke medengei el uasei ng tela el gallons er a ta er a rak a lebo de produce er ngii. E kuk mo er aika el water bills er a, mo aike el meter er kemiu, aike el sal di mo mondai. Ka kot el betok a mondai. E medengei el uasei ng kuk mle tela el gallons a bla mcharge er ngii el mo er a customers. Omulterur. Uaisei, e sel difference er ngii sei kid a loss. Me a loss a accurately measured e computed. Ng di ka me nguu er a. Me ng sebeched el medengei el uasei a kuk tebor a ralm. E le ak convert sel volume er a ralm el bla mlose er ngii el mo udoud. E sebechem el mo medengei el uasei a lsekum ng lese ke mle lose er a 1 million gallon er a ta el rak, e ng tela a cheral sel, cheral a 1 gallon sel mo olterau er ngii er a PUC. Sei kid a loss. So, in terms of dollars. E ka me nguu er a, ua, sewer system a. El a sel klungel a ralm el mo siseb el mei er a blim, me a lechub e mei er a siobai. I see. El a sei kid sel tobed, sei omcharge er a sewer er ngii el, assume el uasei ng sei a mo tobed el mo er a sewer line. Oi, ng kede blechoel, ng diak a kmal ungil teletelel, e te measure el uasei ng tela bo el omralm a dellomel, tela mle ulab el melatech a mlai, tela ulab el melatech a blil a babii. Aike diak el sal me. Di sel dengar er a Oreor el connected to sewer. E a sewer a diak loumeter el mo dolii. Ng diak el bo er ngii a meter er a sewer. Te, a rate er ngii a lset er ngii el base er a consumption er a fresh water. Te di nguu a percentage er ngii. Er sei kid, percentage a lechub e ng sei kid the same amount er a ralm el me tmuu. Percentage er a, oi, percentage sel cheral a ralm. Me ng tela el percent? Ak mla bespes, I've been away from PUC for a while, and then aike, ng ngar er ngii a, ng kekerei. Ng kekerei. Ng kekerei sel ralm. Kmal kekerei, kekerei, kekerei. Okay, okay. Sewer a kmal kekerei. E a moktek er ngii, e mo a, me, a rechad er a beluu a telkib el diak el sal kmal aware er ngii. A ralm el me soiseb a kuk cheap. Fresh water el bla mtreat er ngii, a kuk cheap er tia el treat er tia el waste water. Oh, I see. Extensive a betok a chemicals el mo er ngii, me a pump station er a chelsel Oreor. A sbech a dengki. Oh, I see. Chemicals. A ta el ng affect er a health er a rechad. Kuk expense tia el otektak aika el waste water, e nguu el eko er a plant e treat er ngii, e discharge er ngii, a kuk expensive tia el omelai er a ralm er a Ngeruluobel el mo er a ralm. Oh. Me ng di, ng ngar er ngii a cost, ng di aika el, a PUC diak el charge because ng to make a profit. Te di charge sel added value. Me a ralm a, E ke discharge sel membiu a rael el nguu el mei er a tank, e ngar er a tank el mei a Ngeruol for treatment, e kuk membiu el ongesechii er a distribution tank, e distribute el mei er a Obliil. Ke discharge sei kid el, sel. Sei kid a takai. Sei kid a takai. Ng di tia el ralm itself a diak a olterau er ngii. Sei a diak a olterau er ngii. Di sei kid el part er a processing er ngii, se, me a oldurokl er ngii, sei kid. Me ke hale kuker er ngii. Me kemam a medengei el uasei a ralm a UN a mla terkeklii el ta er a ikel llemeltir a rechad er a beluulechad. Basic human right. Ak ngar er a number 36 and 35. E sei kid, ak mo ngera el tekoi me kede uasei kam nguu se, de kengei el uasei tia kot el klou a ultutelel a klechad er kid, me ng kede subsidize er ngii. Me ng di sei kid el cost er a ikel ralm me a subsidize er ngii, e a rest a had to pay for itself. A sewer me a dengki. Ng mo ngar er sei kid el kuk as a policy matter el uasei, kid tia el provide a school, hospital, rebulis, diak de charge a rechad el kirel. Me ak kuk mo rullii a ralm, kede as a policy, as a beluu er a beluulechad, e kede otereklii el uasei tiang a basic necessity el beluulechad a mla metik el uasei a ngar er ngii a llemeltir a rebek el chad el mo er a ralm. Knowing sei kid, me ng de set aside a budget amount el ngar er tia el national budget, ua school me aika, el kirel sei kid. E ng msa PPUC. Tia policy level. Mo sei kid, me a PPUC, me kuk, kom di mo charge a rechad er a cheluch me a rest, me a sewer me a ikel rest. Ng ua uldesuir el kirel sei. Ng kmal ungil, a lsebechel a afford er ngii a kabelment er a Belau el mecherar sei kid el kulekoi er ngii, sel added value. Uaisei. El subsidize. Sel a sebeched el determine er ngii. E? E tia kid el kusaod er ngii. Me sel determine se tela cost. Ia, tia kid el kusaod er ngii el uaseng. Ng diak de, sel charge er a PUC el mo er a beluu a diak lolterau er tia el ralm el ngiluu er a omoal. Ng di olterau er sel processing el mlo er ngii. Me a oldurokl er ngii. E sei kid el amount a lsekum a kabelment, di bo ng diak a sebechir el di pay el di percentage er a subsidy el lolekoi a PUC el chelechang e mekerang el pay er tia el entire processing. Tia el kmal di ker a ralm e merekong. Me ngak a tia el melekoi. A ralm a, sel bo mesa er ngii el financial statement, a ralm, se ak ngar er ngii ki ngiluu a sel belsel a ralm el mo er a power. Electrical, tia el ralm, infrastructure, ousbech a dengki. A mle ngar er a kmeed el 4 million, 3.5 million sel taem el merge aikang. Every month, e ngka el, ngak me ngka el mlo merek el CFO er a PUC, a kmo ng kired el pay belsel a ralm el mo er a dengki. Ng mle er eou er a 1 million, almost over, le kede mle gradually increase a cheral a ralm me a sewer. Oltirakl er a ADB schedule. Me ng mlo sebechel el pay er a belsel a ralm el mo er a, ralm me a sewer el mo er a dengki, el ngar er a 3.5 million el mo kmeed el, you know, less than a million. E sei kid el a kuk er a se kuk kmal lmuut el klou a account receivable er a ralm el mo er a payable el mo er a ralm el mo er a sewer el mo er a dengki. Ng tirke el chad el blals? No. Ng diak el sebechel a PUC el recover a ralm, me a diak el recover a, recover a cost er a expense er ngii. Le a rechad el diak el harau a lechub e ng, o. Tela me ng tang, me a contribute, e di revenue er a ralm a kmal ngar er eou. Meringel er tir a mengkad a belsir. O, I see. Me a sel over 70% el cheral a cheluch, se ng mekerang a lebo er ngii a solution er ngii? E tia kid el dolekoi er ngii, Irene, el uasei, ng becherei a PUC me le adjust er a tariff er tir, e me identify er a needy, somiu el subsidize, even me a rechad el director er a public work el mo er eou. A lsekum sel kid el sei, director er a bureau. So, a government el subsidize. Me a lechub el minister el mer eou. Ngii di a udoud el bo er a rechad. Ng diak a belkul de subsidize er a meklou el company. Me a remeraul, a remetekokl, kau mo nguu a rechesengel. Ngera me kede subsidize er a rechesengel? O, me a sel subsidize, e a ralm el mer tia el building er a rechesengel, me aike el rokui el building er ngii a The way it is now. Sel nguu tia el appropriate a udoud er a Olbiil er a Kelulau, sel kom ousbech a 1.5 million. Tia kid el eko. Ng diak mo olengasech a tariff, le tia kid a ki mla meskemiu tiang. El a, ka kuk te bo er a tang, kemiu a chad er a ureor me kede medengei el kemiu. Me a medengei el uasei a ta er a problem er a Kumdasu a kot el klou el problem er a any organization me a business me a government, a rechad er a ureor. Sei kid a kot, bo lungil a chad el oureor, e a business a meloseb, e mo mekngit mo lmuut er a government. Ka a lultebedau. Dimlak el kengei er kau. Ia, e ng ngar er ngii a ngike el CFO, el Jacinta Idechong, el ulebengkem, kom dilak. Ng dirrek el mlo er a daob, e te kudengei el uasei ng kau a uchul, ng sam a uchul, ng ta a uchul. Me ng, el a uaisei kid el tekoi er chelecha el sel decision el rellii tirke el chad, whoever el sel decision, fire er ngii. Or terminate er ngii. Me ng, el a uaisei kid el tekoi er chelechang, e ngka kid el ultutakl e mla mo er a kort e ngii, PUC me a rechad er a llach er tir a mla mo dmak e kongei me a rechad er a llach er a Singtal el uasei mo harau a 65,000 me a lechub e ng over sei kid. El a se me ng se, a tekoi er a Merikel el uasei ng admission er a telemall. Me se me tia el rirellii a cheleuid, ng diak lungil, mle mistake, me chelechang kuk cost er a PPUC me a government me a rechad er a Belau a 65,000. Sel uaisei kid. E tirke el chad el kuk rirellii sei kid el cheleuid, me a lechub e sel telemall el mla obals a rechad er a Belau me a kombalii er tir. Ng diak el kirir el obals. Ai. Mo, kom mla lia ta er a tekoi, kora kuk mo kangkei er ngii, me di soak el clarify er ngii. Especially GM, CEO. Prerogative er a board el hire and fire. Okay? Ngak a mlo merek a, ak mlo er a PUC el kora mle voluntarily, kora mle soak el ngar er ngii a kombalii er ngak er a blik, me a profession er ngak, ng di me kora sacrifice er sei e mo er a PUC for last 5 years. Ng di a board a ngar er ngii a llemeltel. Me a klisichel. Me a klisichel, hire, fire, me a lechub e ng diak el renew contract. Ng diak, you make it sound el uasei ngak a bitter. No, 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 no. I have enough at home. Bai ng betok a ureor er a blai el sebeched el remuul. Me a kombalii er kid a sebeched. Ng diak a issue sei. Ng di kede kuk mla, a kulemes er ngii el se bo el kuk lak el entertain er a ua interest er kid el continue. E a kulemes er ngii se it's an opportunity er ngak el lmuut el okisii a kombalii. So there is no bitterness er a merael er a PUC me a ngerang. Engdi a kau tia el ouchais er a osengem er a performance er a kombalii since er a sei kid el taem er chelechang el ua el kora sebeched el uasei ng kora meteterop, ng diak el sal ungil merael, betok aika kid el issue el bla doues me a ngerang. Me a Sinta, ngka el former CFO, a bla el ngerang, clear er ngii, dismiss er ngii, te mle discharge. E she felt el uasei ng ngar er ngii a llemeltel me a dimlak, me a contract er ngii a dimlak el oltirakl, me a ikel llechul a PUC er a tekoi er a personnel a dimlak el bo tirakl e te release er ngii. E kmal mlo kltukl a ikel statement, kmal di personal issue er tirka el chad. Alii, dimlak el temall a udoud, dimlak el rechor a udoud, dimlak el kmal di, sel domes a ikel record. Record, including er a text me a email er tirka el board members el bla fire er ngii. Kmal di personal. Ng diak domes a se board members a politically appointed el dirrek. Me a diak domes, kmal di tir a dang kuk ngar er ngii a oldurech er tir. Oldurech er tir, mo teling er kid el uasei mdu er tir a mle. Me a lsekum ng uaisei kid, e. Me ng, let's say, a Sinta a uriul er a udoud me a lechub e ng ngar er ngii a telemellii me te kubi er ngii. Te mle kubi er ngii, te mle fire er ngii, le ng telemellel a telemall a uchul. E a kuk ua bla ko bleketakl el kau tia el ouchais e a kumdasu e sel kilengei el dimlak el bo er a kerrekeriil, a admission el uasei ng diak. Itu ta kes a lechub e ng kang a bla el torikes er ngii el dimlak a ungil el uchul, te bla tomellii a llemeltel me a llach. Me a uchul te kongei el uasei te mo harau e aika kmal betok el udoud, e kmal betok el udoud a 65,000. Me chelecha tia kid a kerik el uasei, me chelecha sel lsekum tirka el chad er a board, whoever, el oeak a text, ng oeak a emotion, ngar er ngii, kubi er ngii, me te a result, telemall. Me a lsekum kuk sebechem el melsiich e kubi er a chad er a ureor el tir el mle telemall. E ngka el kuk chad el Ng kuk mla kubi er a chad el mla temel a telemall, ng dirrek el di medechel. Ng ua make a decision el cost er a taxpayers me a customers a $65,000. E a kerik a uase ngera qualifications er tir e mo chad er a board er a utility corporation. Diak el kirir el ngar er ngii a tuch er tir er aika kid el tekoi. Ng di president a ngar er ngii a prerogative el mluut er a rechad el mo. Ng di kerim e, kuk uase kede mekerang er tirke kid el chad el make er sel decision. Ng diak sal medengei tia el llach, kid el omes er a llach er a Belau el uase ng ngar er ngii a chad el mo personally accountable er aike kid el ngar er ngii a llach er a government. Ak di omes a bebil er a beluu. A Italy sel lemake a mistake a chad e ng diak a bo te di nguu a aikei e nguu el terminate er ngii. E ng mad a chad. A Siabal a chad el make a mistake el klou el loss er a kombalii. Harakiri. Harakiri. Oles a mo er a delel me a mo er a 20 floor el, e si, e suksok. Ia, ia. Aikei a sebeched el omes er a beluulechad e compare er ngii el mer kid, se kid a kuk kirel ker. Oh, I see. Kele de bai get promoted. Oh, a tekoi er a Merikel a accountability, e. Ngak a kmal, ngak a ngar er a outside er a government me ak kmal omes er tir. Mla mo kora me a derengel er a kuk observe er a government is a right term. Mle kekerei el tekoi el domes er ngii, mle kekerei e merael el mo mla mo klou. Ai. A rechad a, kuk a tekoi se, ke bai kirem el mo kelebus a lechub e te mle telemall e ke sebechem el mengilt. Ka me kuker kai, se er a repetitive. Tia el mechut el KB Bridge. Se er a 1996. 96. Ng ngar er ngii a klemedengei er kau el uase a rechad el mla deruchall er sel taem el me ka meklou el decision related el mo er sei kid el incident. Maintenance, me a ngar er ngii a mo accountable er ngii. Ng dimlak. Dimlak. Sei kid a kerior. E ng ngar er ngii a chad el mlad, me a millions of dollars. Te mlad. A lebo, a lebo medengei sel taem, me ngak a kmal, le kngar er a mlai el me omes er tir el mesment er sel, aike el teblo el mo, sel mo, me ak kora kmal stop, me ak uase, ei, me ak mlo betok a Merikel el mo, tia ng diak bo lobengkel tia el collapse, le ng kuk di, ng diak a engineer di kos, a lsekum a teblo el klalo a mera el mo uase kid, e mo dmak. E ka lmuut el nguu a berraod el mo, tia ng diak loldengelengel. E a kuker ngka el chad e. E a kekerei el, kuk di omes er ngak e uase ng diak. E a kekerei el ngar er eou el chad el omekall a mlai, yes, ng mlo mistake er ngii, me ng ua stoal me a cherar a biang el mei, me ng tela el omekall a mlai, accident el oba mla er a government, a dokerang er ngii. Me ng meringel a. Kede fire er ngii. Oh, I see. Ng diak a kumdasu e, somehow, e te ngar er ngii sel level er a hierarchy er a government er kid, they get protected. Oh, I see. E tirke el ngar er eou, tirke el ngeso el chad er a kot el meringel a discipline el mo er tir. I see. Ng uai, ng aika di observation er ngak me ng kumdasu ng diak a Ng diak di el observation, ng tia el di el mo ko, mo tia el dibus e me, kumes ng kmal dirk osisiu el uaisei. Me omdasu ng ungil de privatize er tia el PPUC, e me di bo el full private, me le sebechir a rechad el review applications er kemiu, e kuk el di el base er a ikel dechemiu me a skuliu me a ngerang. E lak a political review. Personal, e bo el tekoi, Irene, kau me a Moses me a Paul a lodengei a sei a kid a chad er a kot el kekerei el beluu e kot el mekesai a rechad er ngii. Me sel pool er a rechad el qualified el mo meruul a ureor a kot el kekerei. Me a rechad el ngar er a deruchall el Merikel a kot el kirir el mo considerate el sel dosiik er a rechad el mo oureor. E medengei el uasei kid a chad er a Belau a kot el mekesai. Kede mo kerekikl er a, ng diak di doba emotions me a choice er kid me a lechub e ng unsubstantiated el rumor el oba el change me a lechub e kede oba el direct a decisions er kid. A lsekum ng ngar er ngii a kora rumors, e confirm and verify er ngii er a uchei er a, le ng kede mo di eliminate er a rechad el mo lmuut e ng dikea. Oh, oh. Uaisei, ng diak, uaisei. Oh, ia. Dikea, el ka medengei, e. Tia el PPUC a mla ngar er a chimo er a klou el crisis. Sel meseseb a IPSECO. A IPSECO. Te mla er ngii a accountable? Oh, se er a lebong. Oh, se er a meseseb, of course, se mla er ngii a siraber. Di se er a meseseb, e tirke el chad er a board el rokui me a GM a blal fire er tir. Mle terminate er tir, e nguu a chad el mo oungerachel er ngii el okisii er a chelsel a ta el rak. A point a uase, at what point e tiang a, some action have to be taken. A kumdasu a rechad el oungerachel er tiang a have to go. Ng mo diak el sebeched el omotechei e ikal, a rechad er a board a dispensable. E a president a have to take action. A president has to be accountable, e ng mla melutk er tirka. Ng diak el sebeched er chelechang el kuk mo blame er ngii di el chad me aika, ng kirel, a lsekum ke melutk er a chad el mong. E te melai, just alone, tia kid a 65,000 or more el cost a PUC. That's enough to fire tirke el rokui el mle make sel decision. That's enough. E ka mo obengkel aikang. Ka hale di ku omereng me hale di bo er tia el tekoi er a NG, solar system. Te announce er a bid, ngak a mle follow er tia, er a April, er tia el mlo merek el rak. Uaseng deadline er a August 30. Yeah, 4 days after, before August 30, extend er a deadline el mo September 30. Yeah, a chelsel a April mo er a August, te mla change er tia el bid, te mla ngii el addendum a mla ngalek er ngii. E ngerang? Tia kid, e merekong e extend er ngii er a 40 days a uchei er a deadline. El lmuut el loia number 9 addendum. E sel close a September 30, te uase a November, aki mo reduce er a shortlist el mo three. E merekong e a December me a January, e te announce er a winner. Ak kmal di comment el di telkib er a administration er tia el solar. E me ko e bai soak el mo er a solution. Se er a lekot el olterau er tia el solar er a Olbiil er a Kelulau, e kede omes er a hearing. Tia isei el kot el ungil el mer kid. Uaisei. A Olbiil er a Kelulau a dimlak loumera er tir, te mo osiim el ruebet. Er a NG. A NG. El a te mla lmuut el kuk lmuut el mo se tia kid sel kot el ungil. Ng mla mo diak a credibility er tir. Ngak a di ngar sei kid. A lsekum ke mle mo olterau, mle mekngit e ke kot el ungil, e le lmuut el mermak, ngera me a kumerang er kau. E? Me de bo er a solution. A solution tia kid. Kid a PUC, during my tenure, a mle ngiluu a grant er a Siabal el meruul er a master plan, me a feasibility, pre-feasibility study, er a upgrade er tia el grid system er a beluu er a Babeldaob me a Oreor. Ngera grid system? Tia el, Mister Ugen, sel aika el seng, 34.5 me a 13.8 kilovolt, el oba dengki er aika el power plant e distribute er ngii el mo er a re customers el mo lmuut er a Ollei, Oreor, a Ngemelachel el mo lmuut er ngii. A current el system er chelechang e ngilai me ke di tuobed er a Ngemelachel e mo er a Imeliik, e ngar er a Imeliik e oukiukl el mo er a cross er a Ngatpang, el cross Island Road el mo er a Ngchesar e kuk mo er a Ngiwal. Uaisei. Sel chimong a kuk di melemalt el remurt el mo er a Ollei. Okay, me ng ua le kora two line el di mo el dead end. Uaisei. El a tia kid el grid system a overhaul, a upgrade tia el entire system. Siabal a meruul er ngii. El mla rullii a plan er ngii, me a PUC di rullii a application er ngii, a kabelment er a Belau a endorse er ngii, me a Siabal a otobed a kmeed el ngar er a 5 el milion el rullii tia el meruul. E a rellii ng mo ungil a line er a Belau el rokir el mo sebechel tia el solar system. El a sel losaod er ngii el mera sel taem, a se aika el line a mo insulated. Diak di el ber el a. Aki rokui el transmission line er tia el Belau el rokir a di mo insulated. Mo diak a bar er ngii. Me a lmuk el kerrekar, a remo suebek el subechir er ngii, ng mla mo diak a line fault. A kumes er a pole ngar sei, ulengasech a medal. Aike el rokui el substation, aike el rokui el substation ngar er a kleuid el mo lmuut er a, e mo el beches el mo er ngii a rruul. E mo er ngii a control el kora blai el bo er ngii, e a rechad a oureor er a chelsel el manage er tia el flow er a dengki. Diak el ngar er a power plant el oureor er ngii. Me a ngebard. Me ng ngar er ngii a monitors er kau, me se ngera el power plant a produce er tia el dengki, e ngera el line a ousbech er tiang, me tia kid a mong. Mo du el tia kid el omesuub a mla mo merek, el chad a Siabal a meruul er ngii, ko uase, el lsekum ng mo ruul el mo kedmekill e ng 40 million, e sebechel el rullii a application mo er a Siabal, a Siabal a meskid a osisiu el taem, e te recommend, te me identify ikel possible seven to nine sites er a tekoi er a solar. Me ng diak el, a solar er kid a mo berriid. Mo kakerous el site el take advantage er tia el weather er a Belau. Me a llechul a keiukl e a desbedall a meringel a sils er ngii e ng melemolem el produce a. Ng di chelecha el sils e ke medengei el uasei te mla, PPUC a mla announce a Idelis, el uasei chelecha el sils el Friday, e te mo announce er a ikel kleuang el shortlist el uasei ngera er ngii a mle win er a bid, le tirkang a mle te liluut el ask er tir, te shortlist el mo four, e merekong e ask er tir el lmuut el bid, e chelecha el sils e tir a mo open a ikel bid, e a chimo er a ikel kombalii a Engie, tia kid el osisiu el kombalii el chad er a Olbiil a kora mle stop er ngii, a teblo er ngii a kombalii er a Huriping, e a chimo er ngii a kombalii er a Greece. Me ikel beluu el diak el known el mo er a solar, a bid er a kombalii er a Taiwan, me ng ngar er ngii a kombalii er a Merikel, me a kombalii er a Belau a dibus. Me ak di mo longir a, dibus. Oh, I see. Diak a kombalii a Siabal. Ak di mo longir a tekoi el usbech er ngii a ochellem e acting CEO e board member er chelechang, chairman. Me sei, we got the cart ahead of the horse on this issue. Oh. Le a kot e kede bai improve er a grid er kid. I see. E urrebet a solar el mo er a ikel ungil. Ke medengei el uasei, le ngerang, le ngerang. A kot e sel bo el improve a substations er kid, improve a ikal lines er kid, e kede minimize a outage. Me ng sel incorporate er a solar, and a solar itself a intermittent. Sel kuk el mesisiich a sils, sel, oh, I see, kuk el, already ng ngar er ngii sel built-in el feature er ngka el solar. Ng di lsekum a grid er kau a unstable, like it is now, e ng lmuut el kmal mo problem. Me a uchul e ng kired el beef up er tia el upgrade er tia el grid er kid el bo ungil, me betok a substation, se merekong e mo mesaod a solar. Me a kusbech sel ulusbech er ngii a ochellem el uasei ng, a kareta a mla mo er bab er a os. A kareta a mla mo oltamet er a os, ng diak el os, oltamet er a kareta. Okay. E le ak medengei el uasei sel, a lsekum tia kid el solar system a mo oureor, especially tia el lolekoi er ngii el uasei mo 45% er a dengki a solar a mo produce er ngii. Ke medengei el uasei, a ikel omesuub, ak mla ua latest omesuub el uasei ng kirel mo er ngii a beches el seng, ngar sel ngar er a Irrai, ngar tia er a Olochel, el mo er a Koksai. Oh, ia, se costly. Ng costly, ng 10 million a cheral. Why don't we do it with this one? E le sei kid a kmal omdasu el uasei sei kid a ta er a uchul me te mluut el ask aika el four el shortlist kombalii el lmuut el rebid. Mo provide sei kid, le sei dimlak el ngar er a sel bid announcement. Okay. Me ng chelecha sei kid er chelechang a sei kid a problem er chelechang, ng diak kudengei el uasei, ng di chelecha el sils e te mo announce, mo open. Le ngak a soak el bo de merek er tia, ak mo er sel meeting. I see. O, le ng kmal ngodech a teletelel tiang, me tia kid a kumes e kau tia el mla ochotii tiang, e tia diak kudengei el uasei. Tia solar ng uldesuel a PUC? Ng kmal diak kudengei. Uasei ng di ke medengei sel klou el mondai er tia el mlo merek el rak el uasei, me a nodrall a mondai, e a President a odureklii el mo er a Olbiil, a House a pass er ngii e odureklii el mo er a Senate a rullii a hearing e mo, ikang, e mo kodir. Sei a uchul e mo er tia el bidding system el oltirakl a llach. I see. Me ng diak kudengei el uasei tia kmal uldesuel tang. Ng di kumdasu e ng locha, kede locha medengei el uasei, ng President a mle announce er ngii. Mle announce er tia el ulsebechel el uasei, kede osiik er a ikal mo oltobed er a 45%. Me ng locha sebeched el uasei, se ngike el President er a Merikel a Eisenhower a mle ngerang, uasei the buck stop here. A kumdasu e ng locha kid el uasei, President, o, me a locha uldesuel a ngii di el chad me aika, di el mlo er ngii e a decide. Manager, a kumes er kau, tirke el delegate authority el mo er eou, me tirke el chad me te remuul a urerir. E kau ngar er a performance. Mo isei, diak, diak, me sei kid a kmal, tia kid sel kired el olengit er a President el uasei, you have to do something about this. Ngera uldesuem e Paul el kirel a solar since ke electrician? Sel kumes er ngii ng ungil. Ng di a solar a ousbech er a sils. Tutau el bo kebesengei el olai er a di el a sils el lorurt er tia el solar. Omdasu a bela 4 hours. Me ng kired el, o, sel 10 er a tutau el bo 3 o'clock er a afternoon, that's the time el dolai a solar. Solar, sei kid, oi, sei. A solar. Sei kid a mesisiich a sils er sel 10 o'clock er a tutau el bo. Me ng kired el nguu el belngel a ked el di dum a sils er a tutau er a 6 el klok, e di sils el bo 6 el klok er a kebesengei. Ng di ikal ureor el loruul, te olab el oltuu er a Oreor. tia el solar plant a loba el mo er a, tia el across er a OISCA. Tia el delul a Mahogany, el delul a Oreom el. E in the beginning, sei a kot el mei NG. E ngak a chad er a PPLA. Board er a PPLA, te mle osiik er a chutem. Me te mlo identify er a ngar er a Nekeng el mo bedul a Ngchemiangel el oberberk el open el, e kmeed el mo er a substation el ngar er a Nekeng. E se er a kuk lluut el torikes er a NG me bo el kuk bo er ngii aika el beches el bid, e te kuk mle uasei, ng diak, el a sei kid a ungil. Tia kid el delul a Mahogany el across er a delul Oreom el. A solar a ousbech a de, a sils, ng diak lousbech a mechuu. Me ng diak kudek me a uchul me aika kid a uchul me ng kmal prolong er tia el process el meruul er tia el solar el mo oureor el mo ungil a rechad er Belau. Ng diak a solar a ungil, me a dirrek el wind a eolt a ungil, me a dol, ng sel news el tirka last week el uasei a Siabal a mla kuk metik er sei kid el technology el ousbech er a dol. Current. Me chelechang kede di ousbech er a implementation. Kede ousbech er a mo start er tia el ureor, diak di dosaod er ngii. Kede mo start er ngii me ng mo reality. Walk the talk. El mo help er a rechad er Belau. Walk the talk, uaisei. Action. Chelechang e kede kmal bla a betok el klok, el chelechang a 10 el klok. Uaisei. E a solution er tia el doruul er ngii, tia el dosaod er ngii, a kmal di kedeb el. Tia el PUC a uchul me ng uaisei el di telemall, disorganized, mismanaged, e too much politics in it. Sei a, aika create er a corruption, tia el PUC. Koi. Ng uaisei. Diak. Sei a uchul e ke soak el rang a, a di beches. Aika kid el di bleketakl. A uchul me ak blechoel volunteer el uasei, me ngika el ekong, ng ngar er ngii a kudengelii el sebeched el bo solve er tia el solution el bo solve er tia el problem. Ng diak, a kumes er chelechang me tia el, ng kmal diak el sebechem el mong. A kumes el application a torikes. Me le mengai el bo telemall el bo losiik. Chelechang kau me ngka el rubak a delekei el ka medemiu er chelechang. Kom olab a du, olab a experience, ng di sei kid a rechad er Belau. Ng ngar er ngii a kser kid er chelechang recently, lsekum a chad a ngar er ngii a uldesuel e meduch, me aikang e, kede bai, ikang e soad el nguu a chad el mo sel uase, uts e ng uase, mo er dekek el how high. Ak nguu a, le ng, ak kumdasu sei kid a, sei a norm er a chelsel. Ng diak lungil norm, ng diak lungil norm, kired el mo mellomes a rengud er chelechang. Ng di kired el mo er a klemerang me a llemalt. Ng ngar er ngii a betok el teletael a de manage. Ng ngar er ngii tirke el hands on. Me ng ngar er ngii tirke el kuk meduch el leader, el meduch el ousbech er a expert me a rechad er a ureor. Yeah, all it takes is somebody who recognize er a expert, er a expertise, er a ua, er a bla lulia ua tia kid el tekoi er a study er a COVID. E mla recommend el uasei aika kid me aika kid a omeruul. E mo sebechiu el connect el mo er a solar. Me ng a di ngar er chelechang a di lullii. Me a chad el ngar sei, e perhaps sel lolekoi er ngii a Mister Uedo, se ng too much politics. A dengai a chimad er tir, e merekong e er tia el kombalii, me te meruul er ngii el ultuil er a re expert er tir a mla suub a PUC, tia mekera domesiu. Mekera dobal move forward, incorporate a renewable energy el mo er a chelsel. I see. Ng diak a. Ng di kid tia el omes er ngii, ng mla mo er ngii tia el solar project er a chad el mla er a upstairs el mei. El mla mo tela el bo er a Olbiil, e me te revise er ngii. Kede ko di react ko. Me sel domes er ngii, ng di medechel a tela el buil e me a sengkio, me a transfer a li. Me ng klou el taem a mla mo choit el mesaod er tia el solar. E taem a udoud. Me a udoud. A chad er a board me a staff er a PUC. E diak el percentage domes er ngii tia el tekoi a mo tekoi el ua ikel lolekoi a se bo el implement er ngii bo el tekoi, bo el sebechel ngar er ngii a benefit. A kora di merael el mo ungil, sel window a kora di merael. Me a uaisei a kumes er ngii. E ng di, at the same time, e a grid er kid a dirkak de improve. Oh, I see. Me kede ua de kora meltom er a mlai, meltom er a uel. Ng diak a kumdasu e chelecha sei kid el, ngak a kmal di beches. Kid a rechad a lsekum kede mo er a ureor, kede mo er ngii a ureor. Ngak a kmo ngar er a ua tia el ureor, e ak resign. Ng diak, olek, ngak a, ng diak kudengei el uase ke mekerang e ngera ureor el mla oseksektii el mo er this level. E ikel lolekoi a poll a kmal klemerang. Ng telemall a orretel a ureor, me a teletelel, me ng, e a politics a soiseb er a chelsel, me ng lmuut el kmal mechar a meram. A rechad tia kmal cherrechar. E tia diak dousbech er a scientist el mo study er ngii medengei el uase. Kid me a rechad er a beluu me te dirrek el orrenges, medengei el uase tia sel kmal mla mechar. Not only sa, bals tia el ikel a sintam, tia el tekoi er a rael me a ikal mekngit el ikel a rael me ng telemall, me a tekoi er a solar, I mean, this is too much. Ng diak kuk, it is, er a solar bo luriul e kuk el handle, solve aika el problem. Me ng a bleketakl el mera el tekoi a uasei, ng ngar er ngii a kmal klou el telemall, something has to be done. Ng diak el sebeched el di melemolem, di melekoi tia el osisiu el chad me le a hearing er a bek el buil, bek el Sunday, el di testify. It's getting worse. E er tirka kid el mla inflict a wound el mo er a corporation er kid. E tirka kid el omeskid a solution, tirka kid el omeskid a remedy el uase te mo omeskid a udoud. Di diak el bek el chad a ngar er ngii a conscience er tir el ua ikau e Ngirmang. Me tirke kid el diak a conscience er tir el kirir el di tir el resign, a di melemolem el ngar er sei kid me te waste a ududir a rechad er a Belau el rokui. Ka, me ka bo, Paul, a merek mo, di bo. Ak di lmuut el bo er sei. A uchul me ng telebal a sewer me a ralm, di lak el bo lemerek, me kid tia el lmuut el mengetkat. Ng kirel a PUC el ngar sel taem. Ng kirel a PUC el ngar sel basio el loruul, el omes a, el inspect. Me sel bo lemerek a ureor, e ng mla mo merek, complete. Ng diak a rechad er a PUC el bla er ngii, me te kuk di meruul a urerir el bo lebo e dokedekii e merael. E kid mo betik a telemall me kede mo a. E ak mo mla er ngii a chad el present er sel taem er a lorael a ureor, e ng diak a telemall e kede mla mo ousbech er ngii. Dimlak de lose a udoud, e mla mo ousbech er tia el sewer system me a water system. Yeah, yeah. Oi, tiang a kmal meringel subject. Ak kmal sebeched el dengchokl er tia el mo klebesei e mesaod er ngii e diak bo. Ng ngar er ngii a molek el mer kau kos. Diak, oi, di kulengit el kede kmal mla sorir a taem. Bak, beskau a techall e a Dirribuk el bo mdu kuk ikel ulebongel el uldesuem a, kang el bo er ngka el rubak. I see. Me ak kora ulemuchel e Ngirmang el. Ng ua mai kemam. O, me kulengit me bai kuk sa techall a Mister Ueki, since ng ngar er ngii a techellel el me soiseb er a PUC. Ngak a kuk, ka kmal merreder sa a ngerel a chad, oi, ka bo, oi. A kmal mesulang e Moses, kau me a meskak a techall. A kombalii a ureor. Le doku example er a PUC kede mesaod er ngii. A board, me a CEO, me a entire staff er a PUC a kirir el dmak el oureor el develop e improve er tia el tekoi, tia el ureor. Uaisei. Diak el sebeched el chad er a ta el ureor e dekakebosech, le ng kede corrupt, diak a ngera el dekedmokl, le bai di mo er a telemellel. Me ngak a ongtik, a chai del babi, tia el chai del babilngek el bla kbeskau. A chai del blek bar, ak milluches el bo er tir el uasei, ak mo tebeskak a techall, me ak mo. E ak mo oureor el obengkel a board, me a rechad er a PUC el rokui. El kede kaingeseu er a uldasu me a duch er kid e kudmeklii tia el PUC el bo ungil el mo er a rechad. Tia el uasei, I can assure the board my personal commitment to work hard to achieve a successful functioning of our only public utility corporation that will be competitive in our region, Micronesia me a South Pacific, me ker. I will always strive to do the best job possible to serve the people and the Republic of Palau. Ak volunteer el uase me ki ko bo dekaingeseu, el bo dak el rokui e dekaingeseu el kudmeklii tia el mo ungil a rechad er a Belau me tia el beluad. Ng di diak, ng kuk kora decision er tir a diak el bo el uaisei, me a uchul me kede di. Okay, me chelechang a mo merek ngka me ka bo, a Dirribuk el. Kede ngar er a beluam me ka mo, okay, mo, man saul, saul a Paul Mosel el kuk dedak el mer tia el talk show er kau, saul kau me a Irene. Kuk meskid a techall me kede mei. Ak di melekoi el uase, regarding sils a subject a PUC, ak di kora oureng, ng diak a kmal klisichel, kede oureng e Moses el uase, ulekum a leadership a decide el uase te mekerang er tia el PUC. Ng melemolem el by law e ng self-autonomous public enterprise, public corporation, or ng mo private el uasei lolekoi er ngii a Irene. Or e ng ua lluut el nguu el mo er a ministry, bureau level. Sel domes er a llach e ng ngar er ngii el mla rullii el mo public corporation, e yet e te run er ngii el ua el kora ministry. Part er a hierarchy er a government. Me ng kede tia el mla mesaul result er ngii. Ngak a di melekoi a fact. I see, yeah. A fact er ngii a se ng te mla run er ngii like a bureau, me a ministry, me ng dikea udoud er ngii. Dikea el sebechel di ngii el self-sustain a operation er ngii. Ngii di el decide. Di tia el kora diak el bo el kalemei. A de Belau kid a ngar er ngii a tekingel, kora di mo ruebet er a okodiul. Kora kal public enterprise me a kal ministry. Uaisei, me ng se leadership decision, issue el kirir el oterekeklii el uasei tia el, ngera osengel el kirel tia el PUC, me a mengetmokl a energy, me a ralm me a sewer. Ng sorir a le uaisei kid el di se mei autonomous e a kuk ngike el mo ba leadership a kuk di come in er sel omdasu er ngii el taem. A dak kede mera el mecherei me ng mo publicly owned corporation, or e kede rullii me ng private el mera el sebechel. Kede mo mechar a kuk shares er kid er ngii. I see. No, that's, diak kmal ungil aika kid. Ng di, ng diak lungil a de indecisive. E lolemolem el kora diak lulterekokl a, or tia el kot el klou el kombalii e ousbech er ngii a rechad er a Belau. I see, yeah. Me ng ktik mo kid el ua el closing statement er kid, e sekum kora mlo er ngii a obereod el tekoi el tilung e Ngirmang e kuk tia el kaeamal el mo er tirke el chad. Kmal betok a oberaod el tilung, kaeamal. Kmal mesaul teru. Kmal mesaul teru el mei. Ng diak, me a dal uaisei, kemiu a kmal mesaul, ak kmal medengei el uaseng a lemolekoi a mera el ralm. Tirka el chad el oungerachel er tiang me a policy makers, tirka di bebil er kid e sechelid e kede kaudengei. Ng di taem, ngar er ngii a taem el you have to make decision. Uaisei. Ng diak el sebeched el di omes er tia el chert el domes er ngii el ngasech er a chelmoll. E kumes e kid a mla ngmasech er a chelmoll tia el chert el ngar er ngii. Ngike el kmal klou el telemall e ngar er ngii a tekoi er a Belau el kemiu a team kekerei el uase kede ousebus a medobed. A sebus a kmal kekerei el, oi. E kid a uase tia medobed, a medobed a kuzira. I see. Me ng tiang a kmal, oi, kede tia el klou el kuzira a uase ng sebus. Me ng tiang a kmal klou el medad, ng di kede kora, ng diak kudengei el uase kede nam, kede di mesaod er ngii, ngak a dirrek el mla skarrer el omes er a public hearing er a rechad er a Olbiil, tirka el chad er a PPUC, ak dirrek el mo obengterir, se omngar er ngii. El mera el ak dirrek el mo obengterir tirka el chad el O, ng diak, ak uase ng diak fire er ngkang. Oi. Me ng sei kid a, ika me ng kom kmal mesaul e mei er a rechad er a beluu el urrenges e merekong e chelecha el rak e kid a mo make a decision. Chelecha el rak e kid a mo decide er a beches el kabelment er kid el mo omtechei er tirka el ngar er ngii. Tia kid sel taem el uase ng a uchul me ng tia kid el techelled el mo kmo uldesued a chelecha el rak. El mo terekokl a uldesued er a rechad el bo dolilt er tir el mo omes aika el tekoi e sumechokl. Me chelecha kemiu a medengei a mle kot el klou el mondai el chelebangel er ngii a drugs a mekngit el kar. A rengalek a skuul a sel dirk uase, se kmal dirk klou el mondai. Chelecha kumes e ng kede mo er ngii a housing me kmal medal a mondai. Oi. El ta, chelecha tia kid a PPUC el mo kumes e ng mo ongeru el klou el mondai. El kumes e kede crisis. Housing se kid el kora mla mo start el ungil, se kid el mla mo er ngii a corona. Oi, a corona me a remang el kuk dimlak desang me. Di kudengei el uase kid kede bla el sechelid el kuk, oi. A chad er a Sina a kuk mla oiseksek er chelecha tia el rakt el dilubech. Me ng uaisei kid, e ng di, ng diak a delang el kirel, uase, okay, telemall, tekoi el crisis e ng ngai. Ng di kede mo decide. Oi. Me ak kmal olengit a se kom ungil orrenges er aika el cheldecheduch er a buai. Me tirka el remurt el mo kohosia el mo er a Olbiil, especially me a Senate me a House me a mo er a President. Make decision. We have to move on. Kemiu a kmal mesaul er tiang e ak medengei sel mo er a kuk mo ngar er ngii a approach er kemiu, mondai er kemiu. Aika me a rebebil er a locha mo mekngit a rengrir er kid, ng di bo lodengei el uasei aika a tekoi er a buai, a tekoi er a klechad er kid me a beluad me a kabelment er kid el kired el mesaod. Tia kid sel uchul, tia el mimokl el kabelment el ngar er a eungel a de kilengei er ngii, oldubech er ngii, e ngar er ngii el mla mo lluich me a eim el rak. Oi, me a dal uaisei kom kmal mesaul el ulebengkemam, aki medengei el te mla sorir a taem, ng di kom kmal mesaul el ulebengkemam er chelechang. Oi. Okay, mo. Ki kuk di mo oureng a ungil weekend el mo er a rebek el chad er Belau. Aika kid el mo klou el uldasu el tekoi a kmal diak dobes el ngar er a nglunguuch el kirel. A ta me a tang e bo dobak el ta el reng, me a bltikerreng e kuk ta rest er chelecha el weekend, e domuchel er a next week e kuk ta kasoes er a next el Friday. Kom kmal mesaul e Mister Isechal me a Mister Ueki.